Rio Samba Carnaval Festival, but not in Brazil, not in Rio de Janeiro, ngem di, iti ili ti La Paz. Happy Abel Festival 2026! Na bulalayaw iti rabii dagiti 12 a barangay iti La Paz iti barangay night featuring Samba Carnaval dance competition. Suot ti ipanpannakel iti iling nga Abel anaarkusan ti sumiling-sumilap a beads ken seconds na ternoan pa'y tagkakagarbo a feather costumes anay kumpas iti lungay dagiti sibat ken napaparagsit agaraw ti saka iti musika ti samba na ibida ti kultura iti ili. Daytoy ti damo nga Abel Festival iti ili iti babaen ti liderato ni Mayor Nina Bernos. We celebrate those who are behind the progress of La Paz. Dagitoy dagiti barangay tayo and our people, the heart and the true strength of our town. This celebration is not only about the festivities. It is a statement of our identity, of who we are as a community, and what we stand for as Lapaseños. Binigbig ti Mayor iti kinapateg ti Abel ti tunggal biag ti Lapaseños ken dagiti adda ti likudan ti nairugi a panagrambak. At the same time, ti Abel ket simbolo ken mangibagi kada tayo akas maysa nga lapas. Each one of us a single thread woven and bound together by a single vision of continuing progress. Iti agtultuloy nga progreso. Saan kumat nga liplipatan dagiti mo nakadatayo, most recently the Kong JB and Kong Ching, whose leadership made the Abel Festival what it is. They made Abel Festival the most awaited event in our province, and whose leadership helped build the strong foundation of the La Paz that we are proud of today. Kada barangay, adaan 50,000 pesos as subsidy. Kaya nanuyunan pa iti premyo, tisag 10,000 pesos, manipod kini Vice Governor Ann Bersamin, ken 50,000 pesos, manipod kini Solid North Party List Representative Menchi Bernos. Pakabuklat at 210,000 pesos ti premyo ti Grand Champion, 160,000 pesos met ti first runner-up, idinto 135,000 pesos ti second runner-up, ken 110,000 pesos ti consolation prize. Nabigbig ti Barangay Buli kas Samba Carnaval Dance Competition Champion, first runner-up met ti Udangan, ken second runner-up ti Barangay Pidipid. Sumagmamanupay kadagiti barangay ti nakaawa ti special award. Nakipagragsak met ti selebrasyon de Congressman J.B. Bernos, Solid North Party List Representative Menchi Bernos, Vice Governor Ann Bersamin, dagiti mayors ken opisyal ti nagduduma nga ili ti probinsya, opisyal ti nagduduma a national agencies ken nagdumapay a bisita. Inpeteng ni Vice Governor Ann itagtutuloy a suportana iti ili. Kas may nga ili, agtuloy tayo nga agtrabaho ken nagkaykaysa tapno mapatalingaed ti progreso ken namay iti tunggal barangay ken ikarimi apo ti probinsya ken sisusuporta datoy masapsapolyo itoy munisipyo nga La Paz. Dinayaw ken binigbigme ni Kong JB tinaalibtak ken naimpapuswan a serbisyo publiko ni Mayor Nina iti ili. Iti basit nga panawen, iti unos iti nga bulan, ngayon pagarupag, kay kayat na nga saan nga ibaga, tada kayo iti kayat na nga makarik na iti sabsabali, nga klase, nga serbisyo, dahil serbisyo nga saan nyo nga narik na kada kami nga pamilya, iso iti maawatak, nga kayat na nga aramiden mo, tapno sumayaat lata iti kasasaat panagbiag tayo nga Tagalapas. Sapay la kumata
itultuloy mo dagiti narugyanan nyo nga nasayaat nga programa ditoy local government unit. Di aktibidad ket saan laing a kompetisyon, ngem ket di sarming ti panagkaykaysa ken panagtitinulong dagiti residente ti tunggal barangay nga agturong tinaprogreso a komunidad. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.